Лилиа Акаба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку асессиаҿы аԥсуа ҭҵаарадырраҿы ллагала иазааҭгылеит. Аҵарауаҩ аԥсуаа ретнографиа азҵаарақәа ҭылҵаауан. Убас абзазара, акультура, анхарҭа ҭыԥ, итрадициатәу адинхаҵара уҳәа ирызкуп лыҭҵаамҭақәа. Лилиа Хәаршьыҭ-иԥҳа Акаба зыҭҵаарадырратә усумҭақәа рыла ҳажәлар рдоуҳатә культура ӡырызгаз, абаҟа зыргылаз аҵарауаа дуқәа дреиуоуп. Лара лҭҵаарадырратә усура ахы ларкит иаҳа ихадоу аԥсуа культура аӡыргара аҭҵаарала. Акымкәа-ҩбамкәа иҭлыжьыз ашәҟәқәа ирҳәоит иахьагьы уаҵәгьы рҿахәы. Аха еиҳагьы иџьоушьоит урҭ илҭахыз шылҭахыз инагӡаны монографиа хаҭараны аҭыжьра ахьзалыршамхоз, избанзар, усҟантәи аамҭазы ҳәа Қырҭтәыла ҳалахәны ҳаҟан, иарбаз аамҭеи иарбаз аҿыгҳареи уҽҭоугӡар акәын, убри аҟынтә лусумҭақәа рӷьырак ҭмыжькәа иаанхеит. Аҭыжьра алыршахап ҳәа дшыԥшыз, ишыжәдыруа еиԥш, Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагеит. Уи Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ирҳәын аԥсуа ҵарауаа рыхәышҭаара ду, Аԥсуа институт, Лилиа Хәаршьыҭ-иԥҳа лусумҭақәа, анцәа иҳәар, сынтәа Аԥсуа ҭҵаара институт ахахьы иагоит, еидкыланы рҭыжьра. Лилиа Хәаршьыҭ-иԥҳа Акаба ашьхақәеи, абнақәеи, аҵлақәеи ирыдҳәалоу аԥсуаа 19-тәиу рқьабзқәа ҭылҵаауан, агәрагарақәа зхылҿиаауаз, насгьы изырҿиоз лусумҭақәа рҿы дырзааҭгылон. Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу аусумҭақәа, «Из мифологии абхазов» ҳәа захьӡу аусумҭа, насгьы лусумҭақәа зызку «Культ священных деревьев и рощ». Уи адунеи зехьынџьара амилаҭқәа ирыман, аха аԥсуаа иҩашьаӡом, Лилиа Хәаршьыҭовна лыҭҵаамҭантәи абри даараӡа иҵаулаз ҵас жәытәнатә аахыс ишрымаз. Убас иҵегьы иаҳҳәап, аԥсуаа рҵасқәа, ашша ԥсахуаз, ақьабз, ачара қьабзқәа, аԥсыжра аҵәуара қьабзқәа, ашша ԥсахуаз, асовет мчра аан еиҳараӡак атрадициақәа шаҟаз, Лилиа Хәаршьыҭовна илҳәаз, илҩыз ашәҟәы ианылҵаз, уи еснагь наунагӡа аԥсуа наукаҿы иаанханы иҟоуп. Аҵарауаҩ лусумҭақәа рҿы абызшәадырра, афольклор, аҭоурых рҟынтәи адыррақәа лхы иалырхәон, иара убас аиашьаратә жәларқәа ирызку аиҿырԥшратә материал. Лилиа Акаба Очамчыратәи араион аԥсуаа атемала адиссертациа лыхьчеит. Лилиа Хәаршьыҭ-иԥҳа Акаба ахы инаркны аҵыхәанӡа дҭылҵаауан аԥсуаа рныҳәарақәа, рныхақәа, еиҳарак инарҵауланы, аха лкандидаттә диссертациа Москва илыхьчаз азкын аԥсуаа, Очамчыратәи аԥсуаа рҵасқәа, ркультура. Уи 1955 шықәсазы акәын. Даараӡа ахәшьара ҳаракны иауит аусумҭа. Уажә иахьанӡагьы абри сызлацәажәо аусумҭа даараӡа ихәарҭоуп аԥсуа етнологиа азыҳәан. Асессиаҿы еиуеиԥшым атемақәа рыла ажәахәқәа ҟаҵан, убас афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик Зураб Џьапуа иажәахә хьӡыс иаман Нарҭаа рашәаҳәаҩцәа рахьтә Сеидыҟ Кәарҷиа, Маадан Сақаниа, Иазыгә Лазба. Хҩык жәлар рашәаҳәаҩцәа ҟазацәа сырзааҭгылар сҭахын, Сеидыҟ Кәарҷиеи, Маадан Сақаниеи, Иазыгә Лазбеи. Маадан Сақаниа иҿы саангылоит уажәы. Маадан Сақаниа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, уимоу, Аԥсны анҭыҵгьы зыхьӡ еицырдыруаз шәаҳәаҩын, жәабжьҳәаҩын, импровизатор ҟазан, ԥхьарцарҳәаҩын, кәашаҩын. 1948 шықәса инаркны, акраамҭа абыргцәа рхор Нарҭаа далан. 7 шықәса анихыҵуаз инаркны, иаб данԥсы нахыс, дыхьчан, дшәарыцаҩ ӷәӷәан. 1500 иреиҵамкәа ашәарах ишьхьан. Маадан Сақаниа ифольклор дыррақәа шьҭикааит данқәыԥшӡаз инаркны. Еиҳараӡакгьы Аҷандаратәи ажәабжьҳәаҩ Ӷәакьына Гәдалиа иҿынтәи. Мшаԥы 6 рзы ихацыркыз Лили Хәыршьыҭ-иԥҳа Акаба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку 65-тәи аихшьаала аҭҵаарадырратә сессиа мшаԥы 10 рзы ихыркәшахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.